Mi sa ku tur hende nan nan tarea, nan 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 sa nan job di tur dia pa hasi, mi sa ku no bo no ta yega hasi un kon solo bia, pero despues di e e ora nan a sinta papia ku nan na e medio lugar na Sonrisa, nan a bisa mi den un dos siman nan lo contact mi i boso mi a skucha Molina papia ku e ta un must do project pa San Nicolas etc. I ma ek te dia di awe mi ta sinta ta warda yamada. Ma asta manda Dan personal message riba su WhatsApp pasobra nos conoce otro. Anto e no a reply te dia di awe, e no a ni a worry pa rite siendo ku nos a buska tur manera pa nan por bin pa e causa aki pasobra nos tur sa ku e ta un proyecto ku no tin nunca minda rond mundo. Ma logra haya e patent p'e p'esei, anto pa i el a wòrdu konsiderá un proyekto ku bo por present'é. Anto esei ta hopi straño ku te ainda mi no ta hañando yun ayudo di banda di gobièrnu pa un proyekto asina bunita ku al fin i al kabo por fin un hende a trese dilanti pa nos hendenan den difikultat. Awor kiko ta e siguiente pasonan ku Terrence lo bai tuma mirando ku e proyekto aki ta un proyekto tòg ku ta rekerí basta fondo, basta material i basta oranan di trabou? Awel, e pasonan ku mi ta tumando, mi no a keda keto si, mi no a para keto. Nos a sigui, mi a bai diferente meeting ku diferente hende. Mi ta keto bai ta bayendo na kas di hende, yudando e hendenan ku tin nesesidat. Bijvoorbeeld ku diferente material ku mi ta traha di gym pa nan kas, ku mi tin aki den tambe. I mi ta bezig aktualmente ta tras, pasobra e kos ta ku mi trabou ta mi entrada. Dus kada be ku mi ta pone un sèn un banda bo tin ku e ta un kos ku bo tin ku para un kaminda, anto dediká na dje, trah'é den dos tres siman, anto prepar'é pa e kla. E por bai pida pida pida, kada be ku bo ta bezig ta ban bisa bo ta wèlde traha un pida, e pida ta bai keda frustra despues wardando otro material. Dus on the long run e ta sali bo hopi mas plaka ku awor ku ami mes mi so no por afòrt. Kiko mi a hasi ori? Mientras tanto, tur e luna ni, nos a logra, mi ta den caba y paga e bus pa e hendenan di dificultad cu tin rolstoel, cu nos por busca nan. Pasobra mi ke haci e manera, mi me ke handle e hendenan tambe, anto busca nan fe unda nan ta, bijvoorbeeld ban bisa si nan ta bin di afo, si nan ta bin di, bo sa, Hulanda, Merca, whatsoever, pasobra mi ta yanda asina hopi yamada, Paso nan ta keriendo ke pil dor ku nan wak den lamá pa asina ei nan ta keriendo ke ta esun grandi i ke ta funshonando. I mai asina bunito review di nan etcetera i p'esei mi ta dediká wak si mi por hasi ya ku mi no ta yando ayuda di yun hende mi ta purba hasi e ora mi mes. Paso mi ta wak e ora un bunito proyekto no pa e pa hendenan ku nan por haya asta mehorashon sabiendo ku lokual mi a splika mi meta tabata un pashènt ku ta dor di awa mi a logra kana bèk. Mi ta yeta asina un proyecto cu bo por trece dilanti cu un solucion cu hendenan por actually cuminsa sinti miho, cuminsa wak mehoracion. Nos tin cu comprende den ban bisa un be pa siman bo ta haya terapia mei ora. Tur locual bo ta haya terapia cu exactanan mi ta mi ta presentando den e pir. Y e problema di un be pa siman mas tanto Joshua ta cu e ta e ta e ta gewoonweg un bo ta bo no ta logra pasobra bo tin ku keda move pa bo haya muskulo den bo muskulo muskulo di bo pia pa bo proteha bo weso pa bo por haya konfiansa di kana pasobra un hende den rolstoel pa nan bai tuma e prome stap ta e konfiansa den nan mente ta stroba nan por ta nan tine pero sierto dolornan ku bo ta haya den rolstoel esaki i i kora bon kada bes bo ta sinta ta mas mas atras bo muskulonan ta bai bo ta perde muskulo. I ta e manera mi ta bisa si si nos por logra haya hendenan ki den rolstoel ku nan por hasi terapia tur eseinan i e lo ta hopi great.